Oye, ¿os llegaron los pinchos aquellos que hablábamos de wifi? Claro. Atención, atención, 50 metros, Benjamín femenino. Chicos, he encontrado este en el desván. Marcos Sánchez Manzano, del Llano B. Segundo, Rubén Nayo Eduardo Martín, de San Félix, 2,95. Quinto, Diego Faría, 2,86, 2,78. Octavio, de Nuestra Señora del Rosario, 2,65. 11, Adrián, 14, Pablo Rodríguez, del Posada, 2,47. Y 15, Adrián Beria. al juez de las pruebas, a las órdenes del juez. Metros, Benjamín femenina, niñas que están finalizando los saltos de longitud, Benjamín femenina, una vez.